Bu thumna, bu thumna, migilote le midikte etkakna, migilote le midikte etkakna. A lian 73. Israel mite bangin a lungsim a siangtho, a thutang mite tungah Pasian hoih takpi hi. Ahi hangin kei ka hih leh ka khe kisuipuk dektak a, ka khe tal dektak hi. Bang hang hiam cih leh migilote daupaina ka muh ciangin mi kihisakte ka eng hi. Bang hiam cih leh amaute in nat velvalna bangmah thuak lo uh a, a pumpi uh cidamin zol hilhial hi. Amaute midangte bangin haksatna thuak lo uh a, amaute in midangte bangin gimna ngah lo uh hi. Tua hi ciangin amaute in khainiang bangin kiphatsakna ok uh a, puan bangin ngongtatna silh uh hi. A lungsim panun gitlohna pusuaksak uh a, a ngaihsutna uh gitlohna tawh a kidim let hi. Amaute in mi thusim loin elpah uh a, kiletsakna tawh a sucip dingin mi a tawng uh hi. Amaute gensiatna in vantung dong banto a, kiletsakna tawh leitungah thu gen kawikawi uh hi. Tua ahih ciangin mite in amaute phat uh a, amau mawhna zong lo uh hi. Amaute in, Pasian in bangci thei ding ahi hiam? Sangpenpa in phawk ding ahi hiam, ci uh hi. Amaute migilo ahi uh hi. A tawntungin nuamtakin om hithiat uh a, amaute a hauhna uh khang semsem zaw lai hi. Ka lungsim siangsak a, mawhna ka bawl loh hangin a phattuamna om tuan lo hi. Bang hiam cih leh sun thapai in gimna ka thuak a, zingsang simin hong kithuhilh hi. Tua bangin thu a gen hi leng nangma mite tungah a thutak lo ka suak ding hi. Ahi hangin hih thu a bangci hiam ci-in ka ngaihsut ciangin kei a dingin a lunggimhuai mahmah nasep khat hong suak a, Pasian biakinn sungah ka pai ciangin a thutawpna dongte ka teel hi. Nangmah in amaute mun nalna ah na koih takpi ding a, a sia dingin amaute na tuksak ding hi. Tomno sungin amaute kisusia in lau mahmahna in amaute nilkhia mang ding hi. Amaute pen zan a mangmat tawh kibang lel a, na khanlawh ciangin amaute a bangci pian hiam ci-in na phawk nawn kei hi. Ka lungkhamin ka lungsim hong nat ciangin keimah hai-in bangmah ka thei kei a, nangmah mai-ah ganhing tawh ka kibang hi. Ahi hangin nangmah tawh ka omkhawm ngitnget a, ka khut taklamin kei na hong len hi. Thulahna tawh keimah nong makaih a, a nung ciangin minthanna munah nang hong tunpih ding hi. Nang sim loh vantungah kua nei ka hi hiam? Nang sim loh ka deih ding leitungah kuamah om lo hi. Ka lungsim le ka pumpi zawngkhal kha ding a, ahi hangin Pasian pen ka lungsim hatna le keima a hi tawntung ding hi. Bang hiam cih leh nang tawh a kigamlate kisia ding uh a, nangma tungah a hong khialte na beisak ding hi. Ahi hangin kei a dingin Pasian kiangah om ding a hoih ahi hi. Na sepnate khempeuh ka gen theih nadingin Topa Pasian kong bel hi. Galte in gam sung siasak hotkhiat ding ngetna. A lian 74. Pasian aw, bang hangin kote hong paikhia paisuak na hi hiam? Bang hangin na gam sunga om nangma tuute tungah a heh na hi hiam? Tanglai-in na ngahsa na mihonte, nangma luah minam dingin na tatkhiatsate phawk in. Na tennasa Zion mual hong phawk in. A sia den sa munah hong pai in. Na biakinn sunga om khempeuh galte in susia khinta hi. Nangma galte mun siangtho laizangah awng uh a, amau diaute gualzawhna lim dingin a khai uh hi. Amaute pen tulak sing phatna ah pai-in heipi tawh sing a phuk bang uh hi. Tua ciangin biakinn a kizemte khempeuh sek hei le sekpi tawh a satkham uh hi. Amaute in mei tawh na biakinn hal uh a, nangmah hong kibiakna mun a susia uh hi. Amaute in a vekpi in zomang khin ni kici uh a, gam sung tenga om Pasian biakinn, a Pasian biakna inn khempeuh mei tawh a hal uh hi. Kote in ka mailam thu ding uh ka thei kei uh hi. Kamsang khat zong om nawn lo a, bangtan vei hi ding ci-in a thei kuamah ka om kei uh hi. Pasian aw, ka galte in bangtan vei hong thusim loin om ding ahi hiam? Langpangte in nangma min hong simmawh den ding ahi uh hiam? Bang hangin na khut dok kik a, na khut taklam na angah koihcip na hi hiam? Ahi zongin Pasian pen tanglai pek a kipanin kumpi hi tawntung a, hih leitungah a hong honkhia zelzel ngei ka kumpi ahi hi. Na vangliatna tawh tuipi na khenkham a, tuite tunga gulpite lutangte na sukham hi. Nangmah in awle lutangte na sukham a, amah pen gamlak ganhingte nek dingin na pia hi. Ciktuite le luite na phulsak a, guntui luangte na kangsak hi. Sun pen nangma ahi a, zan zong nangma mah ahi hi. Nangmah in ni le kha na bawl hi. Leitung gamgi khempeuhte le phalbi hun le khuakhal hunte na bawl khin hi. Topa aw, galte in nang hong thusim lohna le dawi biat mite in nangma min a hong simmawhna hong phawk ta in. A cimawh mite, a gal gilote uh khut sungah nusia kei inla, khut sungah nusia kei inla, bawlsiatna thuak mite in mangngilh kei in. Nangma thuciamna hong pi ngaihsut in. Bang hang hiam cih leh leitung mun mial khempeuh mi gongtatte tawh kidim hi. A kisikcip mite zahhuai sak kei inla, mizawng le micimawhte nangma min kiphatsak in. Pasian aw, tho inla nangma thu ah hong pang in. Dawi bia mite in sun tawntungin nang a hong thusim lohna hong phawk ta in. Nangma galte kikona aw, nang a hong langpangte a gamlum semsemna mangngilh kei ta in. Pasian in thu a manin a khenna lian 75. Pasian aw, nangma tungah ka lungdam mahmah uh a, nangma tungah ka nuam mahmah uh hi. Nangma liatna thu ka gen uh a, nangma liatna thu ka gen uh a, a lamdang na bawlnate ka sut kikkik uh hi. A hun ka sehsa ni ciangin thu a manin ka khen ding hi. Leitung le a tunga tengte khempeuh a kilim ciangin a khuampite a kipsakpa keimah ka hi hi. A kiphatsakte tungah kiphatsak kei un, a gilote tungah kihisak kei un. Kihisak kei unla, kiphatsakna tawh kampau kei un ka ci hi. Bang hang hiam cih leh vangliatna pen nisuahna lam ahi a, nitumna lam ahi a, gamlak pan ahi zongin a hong pai hi lo hi. Mihing khat a sangsak, mihing khat a niamsak thukhenpa pen Pasian ahi hi. Bang hang hiam cih leh Topa khut sungah lenggahzu a phuan a kihel kim ngingei hai khat om a, amah in tua sung panin hong bungkhia ding a, leitung migilo khempeuh in a tawdat dong takin a liaktum ding uh hi. Ahi hangin kei ka hih leh ka lungdam ngeitnget ding a, Jacob Pasian tungah phatna late ka sa ding hi. Migilote vangliatna khempeuh amah in susia ding a, ahi hangin thuman mite vangliatna khang semsem ding hi. Zion ah Pasian liatna, a lian 76. Judah gam sungah Pasian kithei a, Israel gam sungah ama min lian hi. Zion khua sungah ama tenna mun kibawl hi. Amah in tua lai-ah thaltangte lum, namsau le galhiamte a kuaitan hi. A om ngitnget mual liante sangin na minthang zaw a, na lian zaw hi. A thahatte neihsa nate kisutkhia a, amaute ihmu cip suak uh hi. Jacob Pasian aw, nangma thuhilhna hangin sakol le a tungtuangpa khawlcip uh hi. Ahi hangin nang na kihtakhuai mahmah hi. Na heh khit phot ciangin nangma mai-ah kua ding ngam nawn ding ahi hiam? Vantung panin thukhenna na genkhia hi. Gimna a thuak leitung mi khempeuh a hon dingin thukhen dingin Pasian a kipat ciangin leitung lau mahmah in tak het loin a om khikhe hi. Mihingte hehna in nang hong kiphat nading piangsak dinga na hehna panin a suakta mite in nangmah pahtawina pawi a bawl ding uh hi. Topa na Pasian tungah na thuciamnate uh pia unla, tuate khempeuh zui un. Leitung kumpite sangin a kihtakhuaizaw, uliante lungsim a niamkhiat zahtak ding ahipa tungah ama kimah a om mi khempeuhte in letsong puakta uh hen. Lungkham ciangin kihehnepna, a lian 77. Pasian tungah a gingin ka kikokhia a, a hong zak theih nadingin a gingin ka kiko hi. Ka lungkham hunin keimah in Topa ka zong hi. Zanin thu ngenin gim het loin ka khut ka zan a, ahi zongin hehnepna ka ngah kei hi. Keimah in Pasian ka ngaihsun a, ka tautau hi. Ka lung ka gelgel a, ka gim mahmah hi. A ihmu lo dingin kei na hong bawl a, lungkham lua-in ka pau thei kei hi. Hun luite ka ngaihsun a, sawtpek lai-a kumte ka phawk hi. Zan thapai-in ka lungsimah ka kihoho a, lunggelgelin thu ka kan ciangin Topa in hong nial paisuakin kei tungah maipha hong pia kik lo ding hiam? Ama itna kip bei paisuakin ama thuciamte maimang suak ding hiam? Pasian in hehpihna neih ding mangngilh khinta ahi hiam? Ama hehna in hehpihnate vukcip khin ahi hiam? Ka ci hi. Tua ciangin tua bang ahih leh sanggampa, sorry, tua bang ahih leh sangpenpa hat nawn lohna pen ka khakham veina ahi hi, ka ci hi. Topa sepnate ka lungsimah ka phawk ding a, hun lui lai-a nangma na lamdangte ka ciamteh ding hi. Nangma nasepna khempeuh ka lungngaingai ding a, nangma sepna liante ka ngaihsunsun ding hi. Pasian aw, nangma lampi siangtho hi. Eima Pasian tawh kibangin bang Pasian lian ahi hiam? Nang pen na lamdangte a bawl minam dangte lakah na vangliatna a langkhiasak khin Pasian na hi hi. Nangmah in na vangliatna tawh Jacob le Joseph suante na mite na honkhia hi, na mite na honkhia hi. Tui in nang hong muh ciangin Pasian aw, tuite in nang hong muh ciangin a lau uh hi. Tui thukpi zong a ling hi. Meipite in tui sung khia in vante ging damdam a, nangma thaltangte mun citengah a leng uh hi. Na van ging lianpi pingpei sungah omin khuaphelepte in leitung tan a, leitang linggawpin a kising damdam hi. Nangma lam lianpi tuipi tung hi a, nangma lam neute zong lui liante tung mah ahi hi. Ahi zongin na khekhapte kimu lo hi. Nangmah in Moses le Aaron khut tawh nangma mite tuuhon bangin na makaih hi. Mite thumang lo napi-in Pasian in lamlak. A lian 78. Ka mite aw, keima hilhna ngai unla, ka kam tawh ka thugente na bil uh hong ngat un. Note tungah thu gentehna zangin ka kamka in thu kong gen ding hi. I pu i pate in hong gensa, eite in i zaksa le i theisa tanglai-a thuthukte ka hong genkhia ding hi. Hih thute i tate tungah eite in im loin a hong piang lai ding khangthakte tungah Topa minthang nasepna, ama vangliatna, ama sepsa na lamdangte i gen ding hi. Amaute pen Pasian tungah a lungsim thuman lo, lungsim kip a nei lo khangmi, lungsim khauhin a lehdo khangmi, amau pu le pate tawh kibang loin amaute in Pasian sungah amau lametna koihin Pasian nasepnate mangngilh loin ama thupiakte zui-in a suak nai lo naupangte a hong piangkik khangthakte in a thu theihin amaute dingkhia in amau tu le tate tungah a thu a gen theih nadingin amah in i pate in a tate a hilhsawn dinga a sawl ahi. Israel sungah thukham khat koihin Jacob sungah teci panna khat a koih hi. Thadah tawh Ephraim mite gal kido ni-in nungkik uh hi. Amaute in Pasian thuciamna zui lo uh a, ama thukham bangin gamta nuam lo uh hi. Ama bawlsa le amaute tungah lamdang a lahsate amaute in mangngilh uh hi. Egypt gam sung Zoan munah a puapate um muhna ah amah in lamdang a bawl hi. Amah in tuipi kikhensakin amaute kantansak a, tuite a lompi in a omsak hi. Sun hunin amah in amaute meipi khat tawh kha a, zan tawntung meikuang tang khat tawh amaute a kha hi. Amah in gam sungah suangpite kitamsak a, tui thukpi sung panin a piangkhia bangin amaute tungah tui dawn ding tampi a pia hi. Amah in suangpi sung panin luitui luangkhiasak a, guntui luang bangin tuite a luangsak hi. Ahi zongin ama tungah amaute khial lailai uh a, sehnel gam sungah sangpenpa a lehpan uh hi. Amaute in amau duh mahmah an a kalhna uh tawh amaute in a lungsim sung uh ah Pasian a zet uh hi. Amaute in Pasian gensia uh a, Pasian in gamlakah an pia thei ding ahi hiam? Amah in suangpi sat a, tui lengkhia in tuite dim le takpi ahi hiam? Amah in ama mite an ahi a, sameh ahi zongin a pia thei takpi ahi hiam? A ci uh hi. Topa in tua thu a zak ciangin hehna tawh kidimin meikuang tawh Jacob sugawp a, Israel tungah a heh semsem hi. Bang hiam cihleh amaute in Pasian um lo uh a, a honkhia zo ding muang lo uh hi. Ahi zongin amah in tua tunga a om vantungte thu pia-in vantung kongte hong a, nek dingin amau tungah manna an zusakin amaute tungah vantung an a pia hi. Mihingte in vantung mite an ne uh a, amah in amaute tungah an tampi a puak hi. Amah in vantungah nisuahna huih nungsakin ama vangliatna tawh leitaw lam huihpi paikhiatpih a, amah in amaute tungah leivui zah a tam sa zusak, leivui zah a tam sa zusak a, tuipi sehnel zah a tam vasate a khiatsuk hi. Amau giahphual laizang, amau omna kim khempeuh ah tuate a kiasak hi. Amau duh pen pia ahih manin amaute in ne-in gelvah uh hi. Ahi hangin amaute in a duh pen uh a kham ma, amau kam sungah an a om laipi mahin amaute tungah Pasian hehna tung kikin, amah in amaute lakah a hat pen teng thatin, a hat pen teng thatin Israel-te muan le suan teng a vatlum hi. Hih nilamdangte khempeuh a om khin hi napi-in amaute khial lai veve uh a, ama nilamdangte hangin amaute in um tuan lo uh hi. Tua ahih ciangin amah in amau hunte husan khat bangin maimangsak a, amau nuntakna launa lianpi tawh a beisak hi. Amaute pawlkhat a thah khit ciangin a om lai mite in amah zong pan uh hi. Amaute kisikin lungsim taktak tawh Pasian a zong uh hi. Amaute in Pasian pen amaute a honkhia sangpen Pasian, amaute a huhpa ahihna a phawk uh hi. Ahi hangin amaute in a kampi bek uh tawh amah phatkhem uh a, a lei uh tawh ama tungah zuau gen uh hi. Amaute lungsim ama lamah kip lo uh a, ama thuciamna ah amaute thuman lo uh hi. Ahi zongin amah in hehpihna lungsim nei ahih manin amau khelhnate maisakin amaute susia lo hi. Amah in a hehna ip zelzel a, a hehna khempeuh phongkhia lo hi. Amah in amaute pen mihing hi lel a, a hong pai kik nawn lo huih nung bang ahihna uh a phawk hi. Amaute in gamlakah amah lehdo zelzel uh a, sehnel gam sungah amah dahsak uh hi. Amaute in amah ze-et kikkik uh a, Israel-te siangtho Pasian a phin uh hi. Galte kiang panin amah in amaute hotkhiat ni hitaleh, Egypt gamah ama limte a bawl hun lai hitaleh, Zoan gamah a bawl a na lamdangte hitaleh, ama vangliatna hitaleh, amaute in ngaihsutin nei lo uh hi. Amaute in a luituite uh a dawn theih loh nadingin amau guntuite amah in sisan a suaksak hi. Amaute a pia thei cippi honte, amaute lotte a susia uiphukte amau lakah a sawl hi. Amau lo ante tangngol pia a, amau sepna gahte kaupheh a pia hi. A lengguite uh gial tawh lenggawp a, a theitekte uh vukkhal tawh susia hi. A ganhingte uh gial tawh denglum a, a gankhawite uh keek tawh a denglum hi. Amaute tungah a lauhuai ama sinsona, hehna, thangpaihna, gimna le a susia thei van mihon khat a khah hi. Amah in a sinsona ip loin kuamah hin khawi lo a, pulnatna tawh amaute a sisak hi. Ham suante inn sungah a ta upa pen teng, Egypt gam sung tacil khempeuh amah in a vat mai hi. Tua ciangin amah in tua bangin ama mite gamlakah paikhiatpih in ganhing honpi bangin amaute a paipih hi. Amah in a muanhuaina munah amaute paipih ahih manin amaute lau lo uh hi. Ahi hangin tuipi in amau galte tumcip hi. A khut taklam tawh ama ngahsa mual ahi a gam siangtho ah amaute a paipih hi. Amau mai panin midangte hawlkhia in amaute luah dingin neihsa hawmsak a, Israel minamte amau buk sungah a tengsak hi. Ahi zongin amaute in Sangpen Pasian ze-etin lehdoh uh a, ama thupiakna zui loin a pu a pate uh mah bangin kiheikhia in a zuau gamtat uh hi. Thal gina lo bangin amaute a kihuih hek uh hi. Bang hiam cih leh amaute in a mun sangte uh tawh amah a sinso nadingin phinphin uh a, amau milim bawlte tawh ama hazat nading a piangsak uh hi. Pasian in a zak ciangin hehpih mahmah a, amah in Israelte a nial sangin, amah in Israelte a nial siangtho hi. A nial siangtho hi. Mihingte lakah ama omna puanbuk ahi Silo khua-a ama omna biakinn nusia a, ama vangliatna galte tungah ap a, ama minthanna galte khutah a pai hi. Ama min, amah in, sorry, galte khutah a pia hi. Amah in ama mite namsau tawh sisak a, ama luangte tungah, ama luate tungah a hehna a nga hi. Mei in a tangvalte kanghlum a, a nungakte pasal ding kuamah om nawn lo hi. Amau siampite namsau in puksak a, amau zite in pasalte kah zo lo uh hi. Tua ciangin Topa in zu khamin a awng mi thatpa a ihmu tho bangin a khanglo hi. Amah in a langpangte zo a, a maizum tawntung dingin amaute a koih hi. Amah in Joseph suante nial a, Ephraim minamte teel lo hi. Ahi hangin ama it Zion mual Judah minam a teel hi. A kipden ding a phuhsa leitang bang le a vantung inn bangin ama biakinn a lam hi. Amah in ama mi Jacob, ama luah Israel a cing dingin no a nei tuupite a cinna tuubukte panin la-in ama nasem David a teel hi. Amah in lungsim thutang tawh amaute hoihtakin cingin a siam mahmah a khut tawh amaute lam a lak hi. Biakinn kininsak Pasian huh ding ngetna, a lian 79. Pasian aw, na luah gam sungah dawi biate hong pai uh hi. Amaute in na biakinn siangtho ninsak gawp uh a, Jerusalem khuapi siasak gawp uh khin uh hi. Amaute in na nasemte luanghawmte huihlak vasate pia uh a, na mi siangthote sal, mi siangthote sate leilak ganhingte a pia uh hi. Amaute in Jerusalem kingkot ah tui buakkhiat bangin amaute sisan buakhia uh a, amaute a vui ding kuamah om lo hi. Kote pen ka vengte uh zahko ka kim uh a omte in a hong ko, a hong nuihsan ka suak khinta uh hi. Topa, bangtan vei hi ding ahi hiam? Heh paisuak ding na hi hiam? Nangma hazat hehna meikuang bangin kuang paisuak ding ahi hiam? Nangmah a hong thei lo minamte tung le nangma tungah thu a hong ngen lo kumpi gamte tungah heh gawp in. Bang hiam cihleh amaute in ka mite uh thumang that mang khin uh a, ka gam sung khempeuh uh susia gawp khin uh hi. Ka pu ka pate uh mawhna hangin ko a suan le khakte hong lang ngaihsut kei inla, hong kiniamkoih ahih manin kote a huh dingin na hehpihna hong paisak mengmeng in. Kote a hong honkhia Pasian aw, nangma min a than nadingin kote hong huh in. Nangma min hangin kote hong khahkhia in. Ka mawhnate hong maisak ta in, amaute Pasian koi-ah om ahi hiam? Minam dangte in a cih ding kilawm ding ahi hiam? Na nasemte sisan luangkhia a phulakna pen minam dangte lak komau munah kitheisak in. Thongkiate tauna ngai inla, thah dingin a kisehte na vangliatna tawh kizui-in suaktasak in. Amaute tungah Thongkiate tauna ngai inla, thah dingin a kiseh na vangliatna tawh kizui-in suaktasak in. Amaute in nang hong zahkona mah tawh ka vengte uh ang sungah a zah sagihin thuk in, Topa. Tua ciangin nangma mi, nangma gam sung tu kote in nangma tungah lungdamna kong lak ngiatngiat ding uh a, a khangkhangin nangmah phatna le nangma phatnate ka gengen ding uh hi. Israelte a ngei a batsak kik ding ngetna, a lian 80. Tuuhon bangin Joseph a paipih Israel tuucingpa aw, ngai in, kherub tunga a tupa aw. Ephraim, Benjamin le Manasseh mai-ah tangkhia in, na tha san inla, kote hong honkhia dingin hong pai ta in. Ka ngei uh hong bangsak kik in, Pasian aw. Kote khempeuh hong kihotkhiat theih nadingin na maitang hong tangsak in, vanglian Topa Pasian aw. Na mite thungetna ah bangtan vei sinso niloh ding na hi hiam? Nangmah in an dingun amaute tungah khitui na pia a, amaute dawn dingin khitui tampi na pia hi. Nangmah in ka vengte uh thusim loin kote na hong bawl a, ka galte un hong thusim loin hong nuihsan uh hi. Ka ngei uh hong bangsak kik in, vanglian Pasian aw, kote khempeuh hong kihotkhiat theih nadingin na maitang hong tangsak in. Nangmah in Egypt panin lenggui khat na la a, minam dangte hawlkhia in tua lenggui na suan hi. Nangmah in tua lenggui adingin leitang na hah ciangin amah in zung thuk kha in gam sung a dim hi. Ama lim in mual liante hoihtakin lim sun a, a hiang in tamtak sing le hoihtakin khuh a, thupi lamah, hi lo, hoihtakin khuh a, tuipi lamah a hiangte zamin a dawngekte in gunpi lam a zuan hi. Tua ahih ciangin lampi ah a pai mi khempeuh in a gah a lawh theih nadingin bangtan vei ngah ding ahi. Mi khempeuh a gah a lawh theih nadingin bang hangin nangmah in a daigawl suvang na hi hiam? Gamlaka om ngal in susia gawp a, zang sung sa khempeuh in kivakna in nei uh hi. Hong kihei kik in, vanglian Pasian aw, vantung panin hong ensuk in, hong mu in, nang hong mu in, na khut taklam in, na khut taklam in na suansa hih lenggui lo don in. Amaute in mei tawh hal in sutan gawp uh hi. Amaute heh et inla susia gawp in. Ahi hangin nangma adingin na hatna mi tampi, mi tapa, na taklama om mipa tungah na hatna guan in, tua ciangin nang kiang panin kihei kik nawn kei, ka kihei kik nawn kei ding uh hi. Kote hong nungtasak in, nang kong phat ding uh hi. Ka ngei uh hong bangsak kik in, vanglian Topa Pasian aw, kote khempeuh hong kihei, kote khempeuh hong kihotkhiat theih nadingin na maitang hong tangsak in. Pasian hoihna le ama mite a lunggulhna. lian 81. Eite thahatna Pasian tungah nakpi takin la sa unla, Jacob Pasian tungah lungdam in awng un. La khat phuangin khuangno tumin a ngaih laiza khausai lasakna le hap khausai lasakna limtakin tum un. Khadet khalik i pawi ni-in pengkul tum un. Bang hang hiam cih leh tua bang hih ding pen Israel-te a dingin thukham hi a, Jacob Pasian biakna ngeina a kip khat ahi hi. Egypt gamah a pai lai-un Israel mite tungah thupiakna in amah in a neih ahi hi. Ka theih ngei loh kampau khat hih bangin ka za hi. Na liangko uh a om na vangikte uh ka hong lakkhiatsak a, na khut uh a vangikte ka hong khiatsak hi. Na cihmawh uh ciangin kei na hong sam uh a, keimah in note ka hong honkhia hi. A kilang lo vanging sung panin note kong dawng a, Meribah tuiphualte ah note ka hong zet hi. Ka mite aw, note kong thuhilh laitakin limtakin hong ngai un. Israel-te aw, keima thu a hong ngai hi hoh le uh cin, note lakah pasian dang om lo ding a, pasian dang khat mai-ah na kun kei ding uh hi. Egypt gam panin note a hong lakhia Topa na Pasian uh ka hi hi. Na kam uh a golin ka un, keimah in kong dimsak ding hi. Ahi hangin ka mite in keima thu hong ngai lo uh a, Israel-te in keima thu themkha zong zui lo uh hi. Tua ahih ciangin a ut bangun a gamta dingin amau lungsim khauhna bangin ka gamtasak hi. Ka mite in ka thu hong ngai-in keima deih bangin Israel a gamta hileh amaute galkap khempeuh ka kizawhsak ka zawhsak pak ding a, amau galte lam panin Amau galte langpangin ka khut ka lik ding hi. Kei a hong mudahte ka mai-ah hong kun ding uh a, amaute gimthuakna kip paisuak ding hi. Mangbu hoih pen tawh note ka hong vak ding a, suangpi pan a khuaizu tawh note kong gilvahsak ding hi, a ci hi. Thutang loin thukhente kitai a lian 82. Thuvaihawm kikhopna sungah Pasian in ama panmun hong len a, amah in pasiante lakah thu a khen hi. Note in bangtan vei a man loin thu khenin migilote tungah angvanna zang ding na hi uh hiam? A gina lo mite le pa a nei lo mite tungah thuman unla, a thuakte le a cimawhte thu a manin khen un. A gina lo mite le a cimawh mite hon unla, migilote khut sung panin amaute honkhia un, a ci hi. Amaute in thutheihna ahi a, thutelna ahi zongin bangmah nei lo uh a, khuamial sungah gamta uh ahih manin leitung bulpite khempeuh a kilinggawp hi. Ken kong cihin ah, note khempeuh Sangpenpa tate Pasiante na hi uh hi. Ahi zongin mite bangin si-in kumpi khat peuhpeuh bangin na kia ding uh hi, kong ci hi. Pasian aw, tho in, leitung mite thu khen in. Bang hiam cih leh minam khempeuh nangma a ahi hi. Pasian in Israel-te galte a suksiat ding ngetna a lian 83. Pasian aw, dai dide in om kei in, lungnuamin tang loin om mawk kei in. Pasian aw, bang hang hiam cih leh na galte in gamlumna piangsak uh a, nang hong mudahte kiphasak mahmah uh hi. Amaute in khemsiamna tawh na mite thangsia uh a, amaute in na it mite langpangin thu kikum uh hi. Amaute in, hong pai un, minam khat hihna panin amaute beisak ni, Israel min peuhmah kiphawksak nawn kei ni, ci uh hi. Amaute in siat nading gelin kithukhat uh a, nangma hong langpangin thuciamna a bawl uh hi. Edom mite le Ishmael mite, Moab le Hagri mite, Gebal, Ammon le Amalek mite, Filistia le Tyre khua mite tawh thuciam a bawl uh hi. Assyria mite in zong amaute pawlpih uh a, amaute pen Lot suan le khakte a dingin pawl muanhuaite ahi uh hi. Endor munah a kizo gawp, leilakah a luang uh a muat gawp Midian mite tungah na bawl bang le Kison guna Sisera le Jabinte tungah na bawl bangin amaute tungah bawl in. Pasian gam hoihte eima tan ding la ni a ci Oreb le Zeeb te bangin amau miliante bawl in. Zeba le Zalmunna te bangin amau a ukte khempeuh, ama a ukte khempeuh bawl in. Ama a ukte khempeuh bawl in. Ka Pasian aw, amaute pingpei sungah ni nem huih mai-a an si leng bangsak ta in. Mite in gamlak a haltum bang mual liante a kuansak bangin na khuapi uh na khuapi huihpi tawh amaute delh inla, na huihpi tawh amaute lausak gawp in. Topa aw, amaute na min hong zon theih nadingin amaute khempeuh maizumna tawh kidimsak in. Amaute maizum in lungkia densak inla, a min dai in siasak in. Topa kici min nei nangmah bek leitung khempeuh ah a sang penpa na hihna amaute theisak in. Pasian inn lunggulhna a lian 84. Vanglian Topa, Vanglian Topa aw, nangma tenna mun bangzah takin etlawm ahi hiam? Ken ka lunggulh mahmah hi. Topa huang sung ka lunggulh mahmah a, ka lungsim le ka pumpi a nungta Pasian tungah lungdam mahmah in la a sa hi. Vanglian Topa, ka kumpi le ka Pasian aw, na biakna tau ah kawlgit nangawn in a inn ding mu a, phialphiah in a om nading a note a koih nading bu a mu hi. Nangma inn sungah teng in nangmah phatna a sa ngitnget mite thupha ngah mi ahi uh hi. Nangma tung panin thahatna ngah in Zion zuatna lampi a tawn nuam mite thupha ngah mi ahi uh hi. Amaute in kuam keu mun kantanin a pai laitak un tua kuam pen ciktui tampi tawh kidim a, guahzum a sate in zong tua mun pen bualtuite tawh a kidimsak hi. Amaute a pai kawm un a tha uh hat semsem a, Pasiante Pasian Zion ah mu ding uh hi. Vanglian Topa Pasian aw, ka thungetna hong za inla, ka thungetna hong ngai in. Jacob Pasian Topa aw, kote a hong hu dingpa hong etsak inla, na sathau nilhpa hong kem in. Bang hang hiam cihleh mun dangah ni 1000 om sangin nangma huang sungah ni khat om hoihzaw hi. Gitlohna inn sungah ka ten sangin ka Pasian inn kongcingpa ka hi nuamzaw hi. Bang hiam cihleh Topa Pasian pen eite hong hupa, a minthang i kumpipa hi a, maipha le pahtawina hong piapa ahi hi. Thumanin gamta mite tungah Topa in na hoih bangmah sit lo hi. Vanglian Topa aw, nangma a hong muang mite thupha ngah mi ahi uh hi. Pasian in Israel-te a hehpih ding ngetna a lian 85. Topa aw, nangma leitang na hehpih a, Jacob nopsaknate a ngeina na bangsak kik hi. Na mite mawhna na maisak a, amau khelhna khempeuh na maisak hi. Na hehna khempeuh na damsak a, na sinsona na daisak hi. Kote hong honkhia Pasian aw, kote ka ngei uh hong bangsak kik inla, kote tungah na lungkim lohna hong beisak ta in. Kote tungah heh paisuak ding na hi hiam? Khang tawntungin heh paisuak ding na hi hiam? Kote in nangmah kong phat theih nadingun ko na mite hong nungtasak kik lo ding na hi hiam? Topa, kote tungah na itna kip hong lak inla, hong huh in, hong hon in. Topa Pasian thugen ding hong zasak dih un. Bang hiam cihleh ama lamah lungsim takpi tawh a kihei, ama mi siangtho, ama mite tungah kilemna thu a gen ding hi. I gam sungah minthanna a om theih nadingin amah a zahtakte adingin ama hong hotkhiatna hong om takpi hi. Itna kip le thutak kigawm dinga, thuman le kilemna kihual ding uh hi. Leilak panin thutak hong pokhia dinga, vantung panin thuman in hong ensuk ding hi. Topa na hoihnate eite tungah hong pia dinga, i leitang in hauhna piangsak ding hi. Topa mai-ah thumanna mapai dinga ama lampi a bawlkhol ding hi. Pasian hehpih ding ngetna a lian 86. Topa aw, kei hehpihhuai in, cimawh ka hih manin na bil hong ngat inla hong dawng in, mihoih ka hih manin kei hong kem in. Nangmah hong muang na nasempa hong hon in. Nang pen ka Pasian na hi hi. Topa aw, sun tawntung hong kiko ka hih manin kei hong hehpih in. Topa aw, nangma tungah thu hong ngen ka hih manin na nasempa hong kipaksak in. Bang hang hiam cih leh Topa aw, nangma hoih in mawhna na maisak a, hong ngente khempeuh tungah itna kip tampi na nei hi. Topa aw, ka thungetna hong za inla, na tungah thumin kong kiko a hong ngai in. Thumin kong kikona hong ngai in. Kei hong dawng na hih manin ka haksat hun ciangin nangma tungah kong ngen hi. Topa aw, pasiante lakah nang tawh a kibang kuamah om lo a, nangma sep bang kuamah in sem thei lo hi. Topa aw, na bawlsa minam khempeuh hong pai-in na mai-ah hong kun ding uh a, nangma min hong phat ding uh hi. Bang hang hiam cih leh nangma lianin na lamdangte na bawl a, nang bek Pasian na hi hi. Topa aw, nang tungah hong thuman in, nangma lampi ka zuih theih nadingin kei hong hilh inla, nangma min a zahtakte tawh keima lungsim pumkhat hong bangsak in. Topa ka Pasian aw, ka lungsim khempeuh tawh nang tungah ka lungdam a, nangma min ka thangsak ngitnget ding hi. Bang hang hiam cih leh keima na hong itna kip lian mahmah a, leinuai thuk sung panin kei nong honkhiat khin hi. Pasian aw, mi kihisakte kei langpangin hong kipan hi. Thuhel hawt mi pawlkhat in kei thah hong sawm uh a, amaute in nang hong thudon lo uh hi. Ahi hangin Topa aw, nang pen a hehpih thei a dik Pasian na hi a, hehhak mahmah in itna kip le thumanna tawh a kidim na hi hi. Kei lamah hong kihei inla, kei hong hehpih in, na nasempa thasak inla, na nasem numei tapa hong hon in. Topa, nangmah in kei hong huh in, nong thahatsakna hangin kei hong mudahte in mu in a zahhuai nadingun keima tungah na maipha hong lak in. Pasian khuapi minthang a lian 87. Mual siangtho tungah ama phuhsa khuapi om hi. Topa in Israel gam mundang khempeuhte sangin Zion kulh kongpi it zaw hi. Pasian khuapi aw, na minthanna teng hong kigengen hi. Kei hong theite lakah Egypt le Babylon ka hel hi. Filistia, Tyre le Ethiopia te zong kihel a, hihte pen hua lai mah panin a piang ahi hi kici ding hi. Zion tawh kisai-in ahih leh minam khempeuh ama sung pan a suak ahi hi kici ding hi. Bang hang hiam cih leh Sangpenpa mahmah in amah kipsak ding hi. Topa in hihte pen hua lai-a suak ci-in minam khempeuh ciamteh in a gelh ding hi. Tua sunga teng mite in kote lungdamna khempeuh nangma sungah om hi ci ciat ding uh hi. Cinapa lungkham thungetna lian 88. Topa ka Pasian aw, sunin huhna kong ngen a, zan hun sungin nangma mai-ah kong kiko hi. Ka thungetna hong za inla, nong huh ding ka hong ngetna hong ngai in. Bang hang hiam cih leh lungkhamna tampi thuakin ka si dektak hi. Kei pen a si dektak hi lo, kei pen a si dek mi tawh ka kibang a, ka thahatna khempeuh beimang khinta hi. Misite lakah a kinusia, a kithatlum, han sunga lum, na huh zaw ahi nawn lo, na phawk nawn lote ka bang ta hi. Kei pen mial in a thukna mun leihawm thuk sungah nong koih khinta hi. Nangma hehna keima tungah kip mahmah a, na tuihualte khempeuh tawh kei na hong vukcip hi. Ka kikholhpih mite in kei a hong pelh dingin na hong bawl a, amaute tungah a cikzet huai khatin kei na hong bawl hi. Ka suahtak theih loh nadingin kei hong kikhumcip a, ka gimthuakna hangin ka mit a mial ta hi. Topa aw, nisimin nangma tungah kong ngen a, thu ngenin ka khutte nangma lamah kong zan a, a sisate adingin na lamdang a bawl na hi hiam? Nangma a phat dingin mi a si khinsate hong tho ding ahi hiam? Han sungah na itna kip kigen ding a, siatna munah nangma thumaannate kigen ding ahi hiam? Khuamialna sungah na lamdangte kithei a, mangngilhna gam sungah na hotkhiatna huhna kithei ahi hiam? Ahi hangin Topa aw, na tungah huhna kong ngen a, zingsang simin na mai-ah thu kong ngen hi. Topa aw, bang hangin kei hong paikhia na hi hiam? Bang hangin kei kiang panin na maitang sel na hi hiam? Ka neu tunga kipan gim thuakin ka si dektak hi. Nong gimpiakte ka thuak a, ka cih nading mel ka thei nawn kei hi. Nangma hehna in keimah hong nawkgawp khin a, a lauhuai mahmah nangma hong sukgawpna in kei hong susia ta hi. Amaute in tuikhang bangin sun tawntungin kei hong umcih uh a, kei hong tuamcip uh hi. Kei hong itte le ka lawmte keimah nong pelhsak khin a, khuamial bekbek keima kikholhpih ahi hi. David tawh Pasian Thuciamna, a lian 89. Topa aw, itna kip, hi lo, Topa aw, na itna kip la in ka sa tawntung ding a, nangma thutakna ka gen tawntung ding hi. Bang hang hiam cih leh nangma itna kip tawntung a, na thutakna zong vantung bangin kip tawntung hi. Nangmah in ka teelpa tawh thuciamna ka bawl zo a, ka nasem David tungah thu ka ciam zo hi. Na suan na khakte kumpi in ka kipsak ding a, na kumpi gam khang tawntung in ka kipsak ding hi, na ci khin hi. Topa aw, na nasepna lamdangte vantungte phatsak inla, mi siangthote kikhopna sungah na thumanna phatsak in. Bang hang hiam cih leh Topa pen vantung a kua tawh kiteh thei ding ahi hiam? Mi siangthote kikhopna sungah a kizahtak Pasian, a kima omte khempeuh tungah lianin a zahtakhuai Topa pen vanmite lakah kua pen tawh kibang ahi hiam? Vanglian Topa Pasian aw, na khempeuh ah na thutak a, nangmah bangin a vanglian kua om ahi hiam? Topa aw, nang in tuipi khang na uk a, a tuihualte a san ciangin na daisak hi. Nangmah in a kithat lum saluang hawm khat bangin ganhing golpi Rahab na sugawp a, na hatna tawh na galte na zogawp hi. Vantungte nangma a hi a, vantung zong nangma a mah ahi hi. Leitung le a sunga om khempeuh nangma phuhsa ahi hi. Saklam le khanglam nangma bawlsa ahi a, Tabor mual le Hermon mual in lungdamna tawh na min hong phat uh hi. Nangma vanglian mahmah a, na thahatna kigen thei lo hi. Thuman le thutang tawh na ukna za na phut a, itna kip le thuman tawh na khempeuh na sem hi. Topa aw, lungdamin lasakna tawh nang hong bia a, na mitzinna khuavak sungah nuamtakin a nungta nangma hangin sun tapa in lungdam a, nangma hoihna hong phat mite mi nuamsa ahi uh hi. Bang hang hiam cih leh nangmah in nakpitakin kote na hong gualzosak a, kote hong angvanin na hong gualzosak hi. Kote a hong huh Topa ahi a, Israelte siangtho Pasian, nangmah in ka kumpi uh nong pia hi. Ka kumpipa uh nong pia hi. Hun lui lai-in na thuman mipa tungah mang sungah thu na gen a, vanglian khatpa tungah lukhu ka koih khin zo a, mite lak panin a kitengkhia mi khat ka liansak zo hi. Ka nasempa David ka mu zo hi. Ka thahatna ama tungah a om ngitnget theih nading, ka vangliatna in zong amah a thakhauhsak theih nadingin ka sathau siangtho amah ka nilh khin hi. Galte in amah khem zo ngei lo ding a, migilote in zong amah zo ngei lo ding uh hi. Amah mai-ah a galte ka sugawp ding a, amah a mudahte ka satkuk ding hi. Amah it tawntungin ama tungah ka thutak ding a, amah gualzo in ka bawl tawntung ding hi. Mediterranean tuipi a kipan Euphrates gunpi dong amah ka uksak ding hi. Amah in kei tungah, nang pen keima Pa le ka Pasian na hi a, kei a hong honkhia Pa le a hong hupa na hi hi, hong ci ding hi. Keimah in amah ta upa pen in ka bawl ding a, leitung kumpite lakah a lian pen in ka bawl ding hi. Amah ka itna ka kipsak tawntung ding a, ama tungah ka thuciamna ka kipsak tawntung ding hi. Ama suan le khakte kumpi ka hisak ngitnget ding a, a ukna za vantung bangin ka kipsak ding hi. Ama tate in a thukhamte nusia in ka biakna ngeina kip om bangin a gamtat kei uh a, amaute in ka ngeina siasakin ka thupiak a zuih kei uh leh, amaute thupalsatna hangin ciang tawh gim ka pia ding a, amau mawhnate hangin satna tawh gim ka pia ding hi. Ahi hangin amah ka itna ka khiam kei ding a, ka thuciamna ka kipelhsak kei ding hi. Ka thuciamna siasak loin ka kam pan a paikhia thute ka khel kei ding hi. A tawntungin, ahi lo, a tawntung a kimang dingin ka sianthona tawh khatvei ka kiciam khin a, David tungah ka zuau kei ding hi. Ama suan le khakte kizom paisuak ding a, van a ni a tan laiteng kumpi gam ka kipsak ding hi. Khapi bangin tua pen kipsuak ding a, vantunga om lai teng kip ding hi, na ci hi. Ahi hangin tu-in ama nialin na lawnkhia a, na sathau nilhpa tungah na heh mahmah hi. Na nasempa tawh na thuciamna na pelh khin a, ama kumpi lukhu leivui lakah na paihsak hi. Ama kulhte khempeuh na sukham mah khin a, ama gal panmun kipte a sia na suah khin hi. A pai khempeuh in A pai khempeuh in ama nate sutgawp uh a, ama pen a vengte nuihsat a suak hi. Ama galte na gualzosak a, ama galte na lungdamsak khin hi. Ama galhiamte a mawkna na suaksak a, gal kidona ah amah na guallelsak hi. Nangmah in ama khut panin a kumpi ciangkhut na lakhia a, a kumpi tokhom leilak na denna hi. Nangmah in a teek hun nai lopi-in amah na teeksak a, maizumna tawh na kidimsak hi. Topa aw, nang bangtan vei bucip den ding na hi hiam? Na hehna bangtan vei meikuang bangin kuangkuang ding ahi hiam? Topa aw, nuntak hun a tom mahmah lam hong phawk in, mihingte mawk nadingin bawl na hi hiam? A si thei lo kua om ahi hiam? Sihna hankhuk panin kua suakta zo ahi hiam? Topa aw, na thumanna tawh David tungah na thuciamna, hun lui lai-a na itna kip koi-ah om ta ahi hiam? Topa aw, na nasempa bangzah takin hong kithusim lohna, galte in phinna in a hong neihna, Topa aw, amaute in na sathau nilhpa a paina khempeuh ah a hong nuihsatna uh hong phawk ta in. Topa in thupha ngah tawntung ta hen. Amen. Amen.